mejuah-juah man banta kerina perpulungen kekelengen Tuhan. I jenda tetap denga isehken kami renungen khotbah Minggu man banta arah media enda. Udah banci ka e jadi renungen man banta i bas kita kebaktin i tengah-tengah jabu-jabunta, si lenga ras kita kebaktin i bas gereja. Kekelengen Tuhan, ope denga sibegiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan i bas keleng ateNdu si nemani kegeluhen kami, si ngarak-ngarak kami i bas ndalani ras mentasi kegeluhen kami tengah-tengah doni si dem perbeben enda. Ate kami Tuhan megiken KataNdu jadi gegeh kami. Kuasai dingen ajari kami anak-anakNdu, i bas kami ngaloken KataNdu. Tersuan KataNdu i bas geluh kami, rurat erbuah i bas perbahan kami si tep-tep wari. KemahenNdu si pakeken kam nuriken KataNdu, ajari kam kemahenNdu i bas erbelas kerna KataNdu si badia. Enda kami kerina anak-anakNdu, tek kami, KesahNdu si Badia, si mpengasup kami, si ngajari kami, i bas megiken, ngaloken, ras ndalanken sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Dengkehken kami, Bapa, i bas kerina kekurangen kami, reh kami ku Kam, i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari sibegiken Kata Dibata si jadi renungen khotbah man banta i bas wari Minggu si badia enda. Tersurat i bas 2 Kronika 24 ayat 1 seh 14. I jenda iogeken kami man banta Kata Dibata nina bagenda. Joas Raja Juda. Joas Raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas suera si ngena ate Tuhan, kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemberahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras anak diberu. La ndekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena rumah pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda, pepulung duit, guna pekena rumah pertoton i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahina, tapi ipelaun-laun kalak Lewi. E maka ilebuh Joyada pemimpin kalak e, jenari nina, "Engkai maka la ituntunndu? Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rayat Juda ras Jerusalem nari, suera si itetapken Musa, suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati kemah perjumpan e?" Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken rumah pertoton janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je, guna ipake bas ersembah man Baal. E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintun gerbang rumah pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa suruh-suruhen Dibata e. Si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i taneh si mesawa. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras pemimpin-pemimpinna. E maka ibabana pajakna, jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pengawal istana si ertugas i je. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras si mewakili imam si mbelin, jenari iulihkenna peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si ertanggung jawab pehuli rumah pertoton e. Jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si e ia erdahin alu tutus, e maka Rumah Pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung Rumah Pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Joyada. Emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna Rumah Pertoton. Sibar jenda Kata Dibata. Perpulungen kekelengen Tuhan, perpulungen si ermeriah ukur, i bas wari Minggu enda, Minggu si igelari Minggu Perawatan Inventaris Gereja. E maka disenen invokasio ogen ras bahan khotbah, lit je sada kesinambungen, e mekap uga erdiate nandangi Rumah Pertoton ingan ersembah man Dibata. Si jadi tema man banta wari Minggu enda, e mekap pekena-kena Rumah Pertoton. Kekelengen Tuhan, Rumah Pertoton, bait suci, tapi bait Allah, e me pusat peribadahen bangsa Israel man Dibata. Ras man bangsa Israel sendiri, maka Rumah Pertoton e, bait suci e, e me lambang kehadiren Dibata i tengah-tengah kegeluhen bangsana, i tengah-tengah kegeluhen umatna. Bage ka pe man banta selaku kalak si erkiniteken, bali ras gereja, inganta ersembah, tempat beribadah i bas kegeluhenta si genduari enda. Gereja e merupaken simbol ntah pe lambang kehadiren cinta kasih Dibata, kehadiren keleng ate Dibata man anak-anakna, man doni enda. Kekelengen Tuhan, e maka i bas kebaktinta sekali enda, i bas Minggu Perawatan Inventaris Gereja, tole kita ipersingeti uga kita anak-anak Tuhan, kalak si erkiniteken, mpekena-kena Rumah Pertoton, inganta ersembah man Dibata. Mari sinen, mulai invokasionta ndai, uga Nehemia peduli mbangun tembok si enggo runtuh. Ersada arihna guna mbangun tembok si enggo runtuh. Uga Tuhan Yesus i bas pengogenta, sioge kari bas pengogenta, Johanes 2 ayat 13 seh 17. Uga Tuhan Yesus peduli nandangi kebadian, perawatan, pemeliharaan rumah ibadah, Rumah Pertoton. Bage pe si enggo sibegiken arah renungen khotbahta bahan si jelas ikataken uga Joas i bas ia jadi raja i tengah-tengah bangsa Israel, si jadi inti i bas kegeluhen pelayanenna, e mekap tetap mperdiateken, mpekena-kena Rumah Pertoton. Kekelengen Tuhan, Nehemia begitu peduli mbangun tembok Jerusalem si enggo runtuh. Uga ia ersada arihna ras sada bangsana guna mpesikap tembok si runtuh. Gia lit tantangen, lit si la senang guna bangun mulihi tembok e, e mekap i bas Sanbalat ras Tobia. Tapi kai si jadi? Nehemia la mundur semangatna. Ibangunna tembok si runtuh e. Ersada arihna, tutus ia. Bahkan adi sioge Nehemia 6 ayat 15, ibangun ras terdungi tembok e waktuna 52 wari. Bage pe arah nats ogenta. Johanes 2 ayat 13 seh 17. Uga Tuhan Yesus ngidah Rumah Pertoton e, e me rumah Bapangku nina. Si arus tetap ijaga kebadianna, kebersihenna, perawatenna. Tupung enggo ndeher wari Paskah kalak Jahudi. Bagi biasana nterem kalak Jahudi berkat ku Rumah Pertoton si i Jerusalem. Guna ersembah man Tuhan, nehken persembahen korban tutungen nina. Tuhan Yesus pe ikut bengket ku jah. Kai si terjadi? Tupung Tuhan Yesus ngidah maka Rumah Pertoton enggo jadi ingan erbinaga. Erbinaga asuh-asuhen si jadi korban persembahen, lit lembu, biri-biri, nderapati ras si deban. Kai si ilakoken Tuhan e? Seh kal rawana Ia ngidah situasi e. Sidah uga peduli Tuhan Yesus nandangi rumah pertoton si ngataken e rumah Bapan, ibahanna cambuk i bas tinali nari. E maka kai iligasina kerina lembu biri-biri. Bage pe luar biasa, itunggalingkenna kerina meja-meja ingan erbinaga, ingan nukari duit. Sidah uga betapa marahnya dia, betapa kecewanya dia. Nina man kalak si erbinaga e, adi sioge i bas Pustaka Si Badia, i bas pengogenta ndai ayat 16, kai jenda ikatakenna. Man kalak si erbinaga nderapati nina je, "Angkat ndarat barang-barangndu e kerina, ola bahan rumah Bapangku jadi ingan erbinaga." Luar biasa, uga Yesus peduli njaga kebadian rumah pertoton e. Bage pe i bas renungen khotbahta, uga Joas i bas kepemimpinenna, lebih kurang 40 tahun dekahna ia mimpin bangsa Juda. Ia isampati Imam Joyada, duana kalak e erdalan i bas si ngena ate Dibata. Walau pe kari kenca Joyada enggo idilo Dibata, enggo mate, ia kembali ku bas dalan si la ngena ate Dibata. Tapi i bas pemerintahenna, i bas dampingen Imam Joyada, uga ia ertutus ate, peduli membangun, memperbaharui rumah pertoton si enggo ceda. Bait Tuhan dibangun kembali. Raja Joas ras Imam Joyada mpekena-kena rumah pertoton alu tutus, sebab kalak e man bangsa e ngejap maka ketika rumah pertoton, rumah ibadah terbangun, maka itulah menjadi lambang kehadiran Tuhan si nampati, si ngarak-ngarak, si pekena-kena bangsana. Kekelengen Tuhan, i bas wari enda pe ipersingeti kita mulihi i bas minggu perawatan inventaris gereja enda. Iajuk kita uga banci erpalasken kinitekenta, teridah kita peduli pekena-kena rumah pertoton, inganta ersembah man Tuhan, inganta ersada muji pebadiaken gelar Dibata selaku anak-anakNa. E maka, kai perlu siidah si genduari enda? Bangunan fisik gereja perlu kal siperdiateken. Keberadaan gereja secara fisik bangunenna, uga kita i bas mpesikapsa, uga kita peduli adi bahan perpulungen jabu-jabunta ngelitken ras ndahiken kai si perlu i bas perawatan inventaris gereja enda. Janah i je palasna e mekap kalak si megegeh kinitekenna, kalak si njaga kinitekenna, e ka nge si ngasup peduli nandangi rumah pertoton, si pelihara kebersihen gereja, si pelihara kebadian gereja, si nen kai je si banci guna membangun kebersamanta, kenyamanenta, ketenangenta, e tanggung jawabta. Terpuji Tuhan, malem ateta kehadiren rumah pertoton i tengah-tengah doni enda teridah i je uga keleng ate Dibata man banta anak-anak Tuhan. Gereja pe la hanya gedungna si perlu sipesikap, tapi orangna si lit i bas e, kalak si erkiniteken aku ras kam. Maka perawatan inventaris gereja e berjalan dengan baik ketika orang-orang yang ada di dalamnya terawat kinitekenna, terpelihara kinitekenna. Mari dage kiniteken si mbagas e jadi palasta, ikut muat bagen, peduli pekena-kena rumah pertoton. Maka bas sada minggu enda ndai, bas bahan perpulungen jabu-jabunta luar biasa uga Paulus ngejapken. Erkiteken lias ate Dibata kita enggo terkelin. Labo erkiteken gegehta, labo erkiteken kebeluhenta. E maka labo sada pe kita banci membanggaken diri. E maka i bas kita sikap-sikap pekena-kena rumah pertoton enda. Mari dage i bas kiniteken si nteguh, i bas kiniteken si paguh, labo gelarta je terpuji, tapi uga banci rumah pertoton ingan ersembah man Tuhan e, tetap kita banci i je ersada lit keriahen ukur, lit kembalemen ate, terpuji Tuhan i bas litna rumah pertoton i tengah-tengah doni enda, terkhusus i tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Jadi perpulungen kekelengen Tuhan, arah temanta wari enda, aku ras kam idilo kita kerina. Bagi Nehemia peduli Nehemia pembangunen tembok Jerusalem si enggo runtuh. Yesus sangat cinta dengan rumah pertoton. Bahkan mengatakan, "Rumah pertoton e rumah Bapangku, la banci ikotori." Jadiken e jadi ingan si badia. Bagaimana Joas dengan Imam Joyada di dalam kepemimpinannya, di dalam pemerintahannya, dia sangat peduli dalam pembangunan rumah. Aku ras kam wari enda, mari deh, asa gegeh ras buatenta lit, asa kengasupenta, arah materi, arah pertotonta, arah dukungenta, arah kininggitenta, sipekena-kena rumah pertoton jadi inganta ersembah man Tuhan. Terpuji Dibata, dame geluhta. Selamat merawat inventaris di tengah-tengah geluhta. Amin. Ras. Bujur Tuhan, ajarindu kami uga peduli pekena-kena rumah pertoton, ingan kami ersembah man Tuhan. Enda kami kerina anak-anakNdu. Erpalasken kiniteken kami. Nggit kami ipake Tuhan. Nggit kami kerinana guna pekena-kena kebadian rumah pertoton. Ingan kami ersembah, ingan kami ersada-sada si debanna muji pebadiaken gelar. Enda kami anak-anak, terlebih-lebih bas situasi kondisi kami paksa genduari. Ia kami langa banci kami piga-piga beribadah i bas gereja Tuhan. Tapi kami, gereja ini tetap jadi sada simbol, sada lambang kehadiran Tuhan. Nehken keleng ate. Enda kami, Bapa, ajari kuasai kami, makeken kegeluhen kami, erpalasken kiniteken kami, i bas kami nggit pekena-kena rumah, rumah.